Tere, mina olen Laura Kukk ja mina loen teile Aino Perviku raamatut Tuulelohe saab sõbraks. Tuulelohe esimene lend. Tuulelohe elus algas väga otsustav päev. Õieti oli see üldse esimene päev Tuulelohe elus. Tuulelohe oli nimelt alles vara hommikul lõplikult valmis saanud. Tuulelohe meeldis endale väga. Kõigepealt oli ta lahedalt värviline. Siis olid tal peas hästi suured silmad, millega nägi absoluutselt kõike. Oli ka suur suu, millega sai rääkida. Tegelikult tal ainult pea oligi. Ja kohe pea küljes oli Tuulelohel tervelt 3 värviliste lintidega saba. Võis arvata, kui ilusasti hakkavad need tal lennates järel lehvima. Päev oli päikesepaisteline ja väga tuuline. Otse kui loodud Tuulelohe lennutamiseks. Tuulelohe peremees toppis Tuulelohe kitsasse umbsesse auto pagasiruumi, kuhu Tuulelohe vaevu ära mahtus. Tuulelohe oli ikka hästi suur ja kandiline. Peremees sõitis lagendikule mere ääres. Tal oli plaanis hakata Tuulelohet karmilt treenima. Tuulelohe pidi võitma talle võistlustel hinnalisi auhindu. Tuulelohel oli küljes pikk pael. Selle abil kavatses peremees juhtida Tuulelohe liikumist, nii nagu vaja. Tuulelohele ei meeldinud ei pael ega juhtimine mitte üks põrm. Tuulelohe tahtis olla täiesti iseseisev. Ta tahtis olla vaba, nagu lind. Tuulelohel oli kindel plaan põgeneda ja ära ta põgeneski. Kõrgel taeva all oli sellel tuulisel päeval täiesti lihtne leida pöörane tuulehoog, kes vähimagi vaevata tõmbas Tuulelohe paela küljest lahti. Pael kukkus alla ja Tuulelohe oli vaba. Pöörane tuulehoog võttis Tuulelohe kaasa. Tohutul kiirusel liikusid nad mere kohale. Oi, kui imeline oli see lend. Tuulelohe sabad lehvisid lainetava pahuse mere kohal ja pöörane tuulehoog mängis nendega, kuni nad olid sassis ja sõlmes. Mida sa teed? Pahandas Tuulelohe. Jäta mu sabad rahule. Pöörane tuulehoog hakkas itsitama ja laskis Tuulelohe lahti. Uhuu, hüüdis ta ja kadus. Nagu poleks seda üldse kunagi olnudki. Tuulelohe hakkas langema. Õhuvooludes pööreldes vajus ta üha enam ja enam alla. Paraku polnud tal all enam kindlat maad nähagi. All oli lai, lage meri. All oli tuule käes lainetav vesi. Tuul aga läks aina tugevamaks. Tõusmas oli torm. Tuulelohe ei tahtnud avasilmi otse hukatusse tormata. Tuulelohe oleks tahtnud silmad kinni pigistada. Paraku ei olnud talle laugusid tehtud. Tuulelohel olid ainult suured pärani silmad, mida kinni panna ei saanudki. Nii pidi ta vaatama vastu oma kindlale surmale. Tormis mässavas vees vettib Tuulelohe ju kiiresti läbi. Läheb raskeks ja laguneb tükkideks. Siiski olnud saatus Tuulelohele nii koledat lõppu määranud. Tuulelohe nägi äkki veest kerkimas kedagi suurt ja tumedat. Suur ja tume hüüdis hea südamlikult. Tüüri siia, pisike! Tuulelohe võttis kogu oma osavuse kokku ja tal õnnestuski laskuda suure ja tumeda turjale. Suur ja tume oli vana allveelaev. Allveelaev tegi luugi lahti ja ütles: hüppa sisse, pisike. Tuulelohe vaatas kartlikult allveelaeva luugist alla, siis vaatas ta tormist merd ümberringi ja laksuvaid laineid. Lained olid Tuulelohe juba päris märjaks kastnud. Allveelaevas oli pime ja kuiv. Hüppa, hüppa, ütles allveelaev. Ma pean põhja tagasi minema. Siin üleval kisub tormiks. Vee põhja, kiljatas Tuulelohe. Aga muidugi, ütles allveelaev. Lähme alla ja kuivatame su ära. Pärast tormi võin ma su jälle õhu kätte tagasi toimetada. Muidugi, kui sulle minu juures just meeldima ei hakka. Vana allveelaev oleks küll Tuulelohet endale seltsiks tahtnud, kuid ta ei olnud mingi isekas allveelaev. Tuulelohe jäi kogu tormi ajaks allveelaeva varjule ja siis viis vana allveelaev ta üles tagasi ja laskis lendu.
Tule mõnikord jälle tormivarju, hüüdis vana allveelaev tuulelohele järele. Tuulelohe jääb paju põõsasse kinni. Tuulelohe pea käis kiikumisest ikka veel natuke ringi, nii et ta ei märganudki, kuhu poole tuul teda edasi liigutas. Mõnus oli niiviisi tuuletiivul muretult edasi hõljuda. Tuul aga lennutas lohet, nagu tal tuju parajasti oli. Niiviisi leidis tuulelohe end korraga tihedast pajupõõsast. Ta ei saanud seal õieti liigutadagi, sest ta saba oli pajuokstesse takerdunud. Kõige ilusam punane lint oli ümber pajuoksa keerdus ega tahtnud sealt sugugi lahti tulla. Ole hea, lase mu saba lahti, ütles tuulelohe pajule. Ega mina sind kinni ei hoia, ütles paju. Ise keerasid oma saba ümber mu oksa. Aita siis mind, et ma saba lahti saaksin, palus tuulelohe. Vaatame, mis siin teha annab, ütles paju ja ajas oma oksa nii sirgu kui võimalik. Ettevaatlikult harutasid paju ja tuulelohe punase lindi lahti. Lint oli siiski natuke kannatada saanud. Jupike lindi otsast oli rebenenud ja tilbendas tuule käes. Ilusad lindid sul, lausus paju. Kui sa tahad, võid selle lahtise riba otsa endale mälestuseks jätta, ütles tuulelohe. Aga luba ma puhkan siin veidi. Su oksad õõtsuvad nii mõnusalt, et mul tuleb uni peale. Puhka, puhka, ütles paju. Ma kiigutan sind tasakesi. Vaata ainult, et sa tiiki ei kuku. Nii nad tegidki. Tuulelohe jäi kohe magama. See oli suur paju, kes seal tiigi kaldal kasvas. Tihedad oksad ulatusid vee kohale ja ühel neist tuulelohe oma und nüüd magaski. Tiigi vesi oli tume ja vaikne. Keset tiiki oli kõrgem koht. Tegelikult oli see lai kivi, millel kasvas samblane mätas. Mättale ronis suur ja vägev konn. Ümber mätta sagisid tillukesed vallatud konnapojad. Paigal krooksatas vana konn, nii et pisikesed ehmatusega lausa veest välja hüppasid. Vana konn hakkas pisikestele konnatarkusi õpetama. Esimene tarkus ja vaadake, et te meelde jätate. Teie kõige suurem vaenlane on kurg. Kui näete, et kurg hakkab meie tiigile lähenema, siis peate silmapilk vee alla sukelduma. Noh, marss. Pisikesed konnakesed laskusid kohe vee alla. Vana konn uuris neid oma mätta otsast, silmad pungis. Mitu konnakest ei olnud küllalt sügaval. Vana konn andis konnapoegadele märku uuesti vee peale tõusta. Sina, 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 näitas ta lõuaga mitmele konnakesele, kohe siia minu juurde. Pisikesed ujusid murelikult mätta ette. Olge õnnelikud, et siin päris kurge ei olnud. Te olite selgelt nähtaval. Kurg oleks teid ühe ropsuga noka vahele võtnud ja alla neelanud. Pidage meeles, ellu jääb ainult tark konn. Mina olen tark ja just oma tarkuse ja kavalusega olengi vanaks elanud. Ma olen kõige vanem ja targem konn kogu tiigis. Ma olen kõige targem konn üldse. Ja vana konn jätkas konnatarkuste jagamist. Ei saa öelda, et kõik konnakesed oleksid vana konna juttu tähelepanelikult kuulanud. Üks terane konnapoeg vahtis niisama ringi ja märkas äkki paju otsas magavat tuulelohet. Kes see seal paju otsas on? Küsis ta. Vana konn sai väga pahaseks, et konnapoeg julges ta jutule vahele segada. Ta heitis siiski pilgu paju poole, vaatas natuke ja ütles siis kurja häälega, mis seal siis sinu meelest olema peaks. Noh, seal kiigub ju keegi oksa peal, vastas konnake. Lint see küll ei ole. Vana konn ajas end oma mätta otsast tähtsalt puhevile ja lausus. Ei ole seal kedagi. On ju, piiksatas konnake arglikult. Ka teised konnapojad vaatasid nüüd paju poole. Tuulelohe paistis kõigile kätte. Konnapojad läksid ärevile. Vanale konnale ei meeldinud see sugugi.
rumalus, ütles ta. Paju otsas ei ole mitte kedagi ja jutul lõpp. Päriselt mõtleski ta, et maailmas ei ole midagi ega kedagi, kellest tema pole kuulnud või keda näinud. Ei saa olla olemas mitte midagi niisugust, mida tema ei tea. See ei ole lihtsalt võimalik. Ongi ainult tema oma kodune konnatiik, pajupõõsad selle kaldal ja tema on tiigi kõige targem konn kogu maailmas. Muud maailma peale tiigi ei ole lihtsalt olemas. Sukeldume nüüd kõik tiigi põhja ja teeme maailmale tiiru peale, ütles ta. Nii nad tegidki. Kogu selle aja magas tuulelohe mõnusasti paju oksal. Siis aga leidis tuuleke ta üles. Lähme, ümises ta tuulelohele. Lai maailm ootab. Tuuleke aitas tuulelohel ja pajul lohesaba lahti harutada. Ribakese punasest lindist jättis tuulelohe tänutäheks ja mälestuseks paju oksa külge. Ja kui konnapojad lõpuks taas veepinnale tõusid, kahises paju, nagu ta ikka oli kahisenud. Tuuleloheta okstel enam ei olnud. Tuulelohe glendles juba kõigi maailma tuulte käest taeva all. Vaadake nüüd ise, ütles konn mätta otsas. On seal paju otsas siis midagi imelikku või ei ole seal mitte? Mitte midagi ei ole. Piiksusid konnapojad kuulekalt. Harjutame nüüd krooksumist, ütles maailma kõige targem konn. Tiigis läks lahti tore konnakontsert. Terane konnapoeg aga märkas pajuoksa külge jäänud tillukest riba punasest lindikesest. Igaks juhuks ei öelnud enam midagi, vaid krooksus rõõmsalt teistega kaasa. Nii tore oli koos krooksuda. Ainult vahel mõtles ta endamisi salaja, et mis see siis ikka oli, mis vana targa konna nii pahaseks ajas. Sest midagi seal ju ometi oli. Tuulelohe ja pisike tüübike. Tuulelohe lendles aasa kohal. Aas oli täis õitsvaid lilli, suurte ümmarguste peadega kollased kullerkupud, roosa õiekrooniga pääsusilmad, tumedad ja heledad sinilillad kannikesed. See oli nii ilus, et tuulelohe ei raatsinud edasi lennata. Nii mõnus oli siin olla. Nõnda siis tiirutas tuulelohe aasa kohal ja tundis rõõmu lillelõhna ja särava päikese valguse üle. Siis nägi tuulelohe alt tõusmas pisikest tumedat tüübikest, kes lõõritades üles kõrgustesse sööstis. Ühel hetkel aga vaikis lõõritus ja pisike täpike kukkus kivina alla. Tuulelohe ehmatas väga ära. Ettevaatlikult ringeldes laskus tuulelohe alla aasale. Tundus, et tüübikesel ei olnud viga midagi. Tüübike keksles rõõmsalt mööda maad. Hei, kuule, hüüdis tuulelohe. Kas juhtus midagi? Mis mõttes? Küsis tüübike üllatunult. Ma arvasin, et sa kukkusid alla, ütles tuulelohe. Ma mõtlesin, et said äkki viga ja sul on abi vaja. Ma sööstsin alla, ütles tüübike õnnelikult. See on lõpmata lahe. Kuidas sa seda teed? Imestas tuulelohe. Lihtsalt kukud taevast maha. Võib ka nii öelda, lausus tüübike. Ära muretse, ma tean täpselt, mida ma teen. Aga seal kõrgel taeval laulmas käin ma puhtast rõõmust. Sellest sai tuulelohe aru küll. Mind teeb kah kõik see ilu siin väga rõõmsaks, ütles tuulelohe, aga kahjuks ei oska ma laulda. Sellest pole midagi, lohutas tüübike. Ma olen muuseas tuulelohe, ütles tuulelohe. Mina olen lõoke, ütles tüübike. Mul on siin pesa ka. Mu kaasa ongi praegu pesas, ta haub meie pojakesi munadest välja. Munadest, küsis tuulelohe. Mis mõttes munadest? Munadest ikka, vastas lõoke. Kust siis sina välja tulid? Mina pole mingist munast tulnud, vastas tuulelohe. Tuulelohe hakkas juba natuke pahaseks saama. Aga kust siis sinu pojad tulevad?
küsis Looke. Tuulelohe ei osanud midagi vastata. Mul ei olegi poegi, lausus ta lõpuks. Aga mis tarvis sa siis üldse olemas oled, küsis Looke. Ka sellele ei osanud tuulelohe midagi vastata. Nojah, ütles Looke, eks sa ise tead. Looke keksis minema. Parajasti käis tuulepuhang üle aasa. Tuulelohe tõusis tuuletiivul keereldes taas üles õhku. Ta ei olnud enam üldse rõõmus. Tuulelohe süda oli raske. Tõepoolest, milleks ma olemas olen, mõtles ta. Tuul kandis tuulelohet mere poole. Mere kohal ta lendas, kuni jõudis tuttava tuletorni juurde. Hei, hüüdis tuletorn. Astu sisse. Tuulelohe keerles natuke aeg ümber tuletorni, kuni tuul ta täpselt torni lükkas. Kuidas sul vahepeal ka läinud on, küsis tuletorn. Tornil oli väga hea meel sõpra näha. Läheb kah, vastas tuulelohe mornilt. Mis viga, küsis tuletorn. Tuulelohe rääkis oma mure südame pealt ära. Tuletorn hakkas naerma. Mõtle nüüd ise, kui kõik siin maailmas ainult muneksid ja munadest välja hüppaksid. Mis meil siin siis üldse oleks? Arvad või, küsis tuulelohe. Mind näiteks pole keegi munenud. Mina olen ehitatud kivist ja klaasist ja millest kõigest veel, vastas tuletorn. Mina pean siin igasugustele tormidele vastu pidama ja laevadele õiget ja ohutut teed näitama. Arvad, et muna tuleks sellega toime? Sina muidugi, ütles tuulelohe. Aga milleks mina olemas olen? Sina oled lihtsalt üks väga lahe tüüp, ütles tuletorn. Sa ei oska arvatagi, kuidas sa suudad rõõmu teha. Sa arvad, et mind on kah vahel väheke vaja, küsis tuulelohe lootusrikkalt. Loomulikult on sind vaja, ütles tuletorn. Mul ei ole paremat sõpra kui sina. Sind on isegi väga vaja. Aga ma olen ikka natuke kurb, et Looke mulle niiviisi ütles, lausus tuulelohe. Ega ta vist ei tahtnudki nii pahasti öelda, arvas vana tuletorn. Ta lihtsalt ootas ärevalt, kunas ta pojakesed munast välja tulevad. Mingit muud mõtet talle pähe ei mahtunudki. Vaata, kui pisike pea tal on. Võib-olla tõesti, ohkas tuulelohe. Päris rõõmsaks ta veel ei saanud, aga süda läks vanasõbra jutust kergemaks küll.